Halo guys, hai no halam so ane chini chikon sa video guys narok bahai to mai kha khai narok kam na to na ne ang bo kono mote khai ka ham boya ham ya boya ekdom ani pe kisa totra kusu jar kula totra pe totra o tole sai tong kang gang guys jodo khorang ok am khai buji ang guys please kai narok ana ma khai jadi consider ba be khai narok ana video na di guys ini video ong khang tamong na hinggang guys sini buku plong semai tiriang bini kami kita bini khorang ketiga itu sama nih narok khenang ane bon narok bahayong za bini khorang narok place kai sana tapok komen kai hingga narok ane bikin saja kangga like di share tadi tai place kai subscribe kai deh yang kai subscribe kai deh hinggang kai bon busuk dor kai narok support kai kai narok komen kai jadi bela bela kai narok baik fai dia kok saya woi nih deh